Kodi mumawadziwa malamulo apa social media, mumawadziwa bwinobwino. Timvana pamenepo. Mumawadziwa malamulo a social media. Mumadziwa kuti pa social media munthu atha kukalowa ndende chifukwa cha social media, komenti kaya posti imene apanga posti ka video ka zolembalemba amazo munthu atha kukalowa kundende kapena kulipira kukhoti kapena kumulipira munthu wina kazino mumadziwa bwinobwino. Zimene ndithu zimatheka ndithu. Chabwino ndinu chimene ndakubwetsani lero, ndakubwetsani Melissa amene ndithu ndoza otsala malamulo ndi akufuna alongosole zokhudzana ndi defamation ngati kuyipitsana mbiri pa social media kodi zimagwira ntchito bwanji. Ndenu pali one reason why you have to watch it. Pali chifukwa chimodzi mene inuyo mukuyenera kuonerabe. Why? Chifukwa kuti mu constitution ya Malawi, malamulo a dziko la Malawi, penal code section 7 imanena kuti ignorance of the law is no excuse. Iweyo ngati sukudziwa lamulolo si excuse imene ungapereke pa court. Okay, meaning kwenda kuti kukhoti kuja iwapezeka olakwa sizingatheke wauza ajaji kuti sindimadziwa chabwino ndakwisazi koma sindimadziwa ndikuona ngati akukhululukira sizimatheka. Zimene sizimatheka imene si excuse. So meaning kwenda kuti iweyo you have to know, you have to study the law. Iweyo mwe mosemene zikakhalimo ukuyenera kumadziwa chimene ukuyenera kuchita. So to avoid nthayina yake kupanga avoid kusumilidwa. Thawina yake kusumilidwa ndi munthu ufunika you have to understand udziwe zokuti pa social media apa kana defamation imeenda bwanji. Therefore ndakupasani sister olemekezeka amene wa Melissa alongosola kuti kuti munthu akafika poti posumilidwa ndi ABCD zimachitika easy. Pa social media apa anthu amatheka kuluza ndalama kukalowa ndende just because of comment kapena post. So guys, thank you so much Malawian Cameras. Gang. Welcome to Legal Ego with Mel. Lero ndikamba mujijewa chifukwa ndifuna ndikambe nkhani ya serious kwambiri chifukwa anthu ambiri ndikuona kuti mamasuka too much on social media. Lero ndifuna ndikambe nkhani ya defamation, right? Ndeti kamakamba nkhani ya defamation ndiyoti anthu mwina mukunena zinthu zosakhala bwino za munthu wina, ndeti manena kuti nkhani imeneyo ndi defamation then ndifuna kuti ndikamba nkhani ya defamation, what are the elements of it to prove in court, komanso ma defense amene mufuna kuti mupange ku court mukakhala kuti munthu wakusumira nkhani ya defamation. Ndeti nayamba nanena kuti defamation ndi yoti anthu mwina mukunena zinthu zosakhala bwino za munthu wina, like let's say for instance ineyo ndikuchita post pa TikTok pa Facebook pa Instagram, basi munthu akubwere ma comments panga zinena kuti koma hule amene akoneka ngati ali ndi AIDS chanchani ndi ukuba chanchani. Nkhani ngati zimene zozo ndi za defamation, right? Defamation ndiyoti mwina mukunena zinthu kwa munthu wina za ineyo Melissa, mupanga publish information mukunena zinthu zosakhala bwino za Melissa. Ndifuna tiyambe nkhani ya defamation. Defamation imakhala kuti ineyo mwapanga statement yoti yosakhala bwino yosaona ya munthu wina, right? Tikanena kuti munthu wapanga defamation mamakhala ma defamation awiri, pamakhala two ways you can do it. Mwina mukukamba nkhani ndi munthu nene kuti the first example ndiyoti ya slander. Let's say ine ndi mzanga tikumenyana, ine ndikunena kuti iwetu ndiwe munthu wosakhala bwino chanchani kumamnena pamene paja pali anthu awiri, imeneyo si defamation. Kumakhala kuti mwina tili pa gulu ine kumanena kuti koma munthu si wabwino chanchani ndi wokuba and everything like that, kuti imeneyo ndi defamation ya slander. Pali defamation ina ya amanena kuti libel ikakhala kuti mwina mwalemba statement, let's say kuti mwalemba statement mwina pa WhatsApp, mwina mwalemba
pa social media, pa comments pa social media, ka pa TikTok, pa Facebook, ndiye timene timanena kuti libel or libelous statement ya defamation, right? Ndiye mukafuna kuti muonese kuti munthu wapanga defamation pamakhala ma element 4 ofunika kuti muonese ku court kuti munthu anadipanga defamation. Ndiye tinanena kuti mwanena statement iyo saona kunena kuti mwina Melissa ndi munthu wokuba, ndiye kuti pamene popo mupanga defame Melissa yo, mwina Melissa sanabe mwamunena kuti Melissa yo anaba, ndiye kuti pamene popo ndi defamation, muunena false statement. Ndiye statement yo muzinena kwa munthu wachitatu osati just between two people, muonesese kuti mukunena kwa munthu wina, kuonesa mwina mukambirana nkhani ndi munthu wina wa chitatu kuti Melissa ndi munthu wokuba, ndiye kuti pamene popo pali a third party, element number 2. Number 3, pamakazikhala kuti mukunena nkhani imeneyo ndika negligence, nekuti musuma mukhala careless, mungonena kuti Melissa ndi munthu wokuba, nekuti kunena kuti mukupanga mosaganiza, negligence ndi imeneyo. Ndiye the fourth element yofunika kwambiri ndi yoti munthu muonesese kuti chinthu chimene munthu wanenayo chakupangani harm, chakuonekesani mbiri yanu pa mudzipo pamalo pena pake. Let's say kuti munena kuti Melissa ndi munthu wokuba, ndiye mwina zimene zozo kuti mwamunena Melissa kuti ndi munthu wokuba, basi Melissa mwina muchose ntchito kumene amagwira ntchito, omwina samupase ntchito ina yake, o munthu azinena pa social media kuti amene ndi munthu wokuba, wa Melissa si munthu wokuba, ndiye kuti pamene bo mwapanga defamation, muzonesesa kuti mbiri ya munthu meneyo mwaononga to other people, ma third party amene wowo. Then mafuna ndinene before I go into my defenses kuti of course kumalawi kuno kuti ndi constitution imanena kuti until you've got freedom of expression. Now freedom of expression ndi kuti muzinena zimene zili kukutsi kwanu, you are allowed to speak about what's happening in society, especially mukakhala kuti muna mufuna zigambe za news za politics chanjanjani, nangasi panopo pa social media zinthu zimatuluka all the time. Muzionesesa kuti mukamakamba nkhani, musamakamba nkhani ndi mabodza kufuna kuti muononge bili za munthu wina. Ngati let's say ineyo Melissa ndine MP wa ku Blantyre Southwest, iniyo mukunena kuti Melissa sana anatiuza kuti atazati pasa bridge kuma sana apange sana gule ntchito yabwino watikhumudwisa. That's okay, right? Koma na anthu ena you take it too far, muyamba kuti Melissa MP amene uja ndipo ndi wanyasa, ndipo ndi wokuda, ndipo alibe mano, komanso anatibera Spencer ndili mu standard 5. Anthu nkhani tili ku Blantyre inu mupita ku Nsanje chifukwa chani? Ndi zimene zoti manena kuti za defamation. Neni mafuna kuti ndikambe za ma defense defamation. Tiyambe pali a number of them, then osesa kuti ndipange in one video, koma ndikakhala kuti video it's too long ndipanga video number 2 kuti ndizonsesa kuti ndikambe nkhani ya ma defense. Ndikanena kuti defense ku court, defense yoti munthu akakusumirani mumapita ku court kunena kuti koma ineyo ndifuna kuti ndiyike defense kuti ndione kuti musandi chimapange rule against me ku courtiko, right? Ndema defense at defamation ndiyoti number 1 pali truth, ndiye kuti mukanena kuti Melissa ndi munthu wokuba, Melissa dana badi pankhani imeneyo, ndiye kuti pamene po there's truth and there's justification. Ndiye muonese kuti pali Melissa yu ndinanena nkhani imeneyo for Melissa ndi munthu wokuba, number 1. Number 2 is fair comment, right? Fair comment imanena kuti mwina mukupasa opinion yanu. Ene pali nkhani pa social media kuti mwina munthu sana apange chinthu bwinobwino, iniyo mukungopanga comment yanu yanga opinion, osati munene kuti Melissa ndi munthu wokuba and then basi amene baba ndi munthu wokuba chanjanjani. Koma mukanena kuti mwina nkhani ya Melissa yatuluka pa social media, iniyo mukungopanga opinion kuti pamene pasizi naende, eti you're just giving an opinion, you're not giving facts. Pamene bobo sungunena kuti Melissa ndi wokuba, you're just giving an opinion on that. Ndi muzikhala careful kuti izikhala opinion idi. Komano muzonisesa kuti mukamapasa opinion izikhala kuti ndiya it's necessary for public interest, komanso mukupanga in good faith. Comment yanu isamakhale kuti mufuna muononge mbiri ya munthu yo, mungopasa kuti this is just how I think about the situation also, okay? The third one ndi privilege ndiyoti statement imene mukupangayo it's protected by law. Ndiye pali ma privilege pali zinthu ziwiri, pali absolute privilege ndi qualified privilege.
absolute privilege zinthu zimene anthu amanena ku parliament or mu court simnganene kuti ndi defamation kwa anthu ena, and those things are protected by the setting kuti they are in. The second one is qualified, ndiye kuti muna mukunena nkhani imeneyo, mukamba nkhani imeneyo fuka muli ndi ka duty, legal duty, moral duty. Ngati mwina mukupita kukapasa statement kwa polisi, mwina mufuna kuti mukapange report china chake kuti namona Melissa akukulowa mwindo mwa neighbor yake amaba kumene koko chanchani, ndiye kuti there's a qualified privilege pamene popo. Yachi follow is consent. Ndiye tikanena kuti mwina ine ndakuwuzani kuti mukanene nkhani imeneyi singa tembe kunena kuti sinamuze kuti apange zimene zozo. That is when I give you consent kuti mukambe nkhani imeneyi, and then you go and mukamba nkhani. I can't turn around and say kuti ine sinampase the right to do that. The last one, the innocent dissemination. Innocent dissemination, ngati let's say tukukamba nkhani, right? Nde mwina pa newspaper afuna alembe kuti Melissa ananena chakuti nimukakhala kuti niyo you are a publisher or you mwina mumapanga ma newspaper ka kumakhala ngati ma gossip column chanchani, muzonesesa kuti mukamapanga publish statement imene isakhale kuti ndi ya defamation, izionesa kuti sumadziwa kuti iyi ndi nkhani yosakhala bwino, or you didn't know kuti it was a false statement. The innocent dissemination ndi za ma newspaper or anthu oti mwina ali ndi ma gossip column, timakhala ndi ma page ena ake amakhala ndi amachita report zinthu pa social media. They make sure kuti when you're putting that information muzidziwa kuti it was done innocently. Okay, then mafuna ndikambe khamine ya defamation. Ngati mwe ndi mafunso, you can ask me below, and have a good day gang.